paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Asino ay atikit kita di tatawa ba daw? Ni kumpare ngenteng. Kita ma, nakatugaw lang manen. Ay kat agin inanamit Tapay ko mga ginana. Anya tinakabanlugan na nga eh. Na, makadlawa kun aba daw. Nilatan kapitan ti kanayon mo asipsiputan. Naskin lang nga si putan tayaw, ti kapitan tayaw. Tama nga no saan nan, nga aramiday, nagititrabaho na dito'y barangay. Day talag sipsipot ter aramidom. Inkaki di nagbangkag. Ay di nakman ibaon-baon. Sika, ti mapanagbangkag no kayat mau. Warog, ayan na uncle mo. Damot iti ruwar, nakatugaw ijay. Ingkaayaban. Makitan tumanan ni Pari Badong kat adan tumanan makunana. Nyay kumati makunana. Ay na nalaing agsipot ni Pari Badong. Kumpormin tumanan ti istoryaan na. Iso amapan mo ayaban ni uncle mo. Kay, papayaban na kanyan ti banang. Apay ayamanan ka inanaak nga ron dito'y sirok ti bayabas. Saan mo ka nung ipagpakita ti panagtugtugaw mo kinitata ba daw? Tadanto ka numanin may bagana. Aginanamo nga ron ta, nagado ti inararamid ko nagmalong. Oh, kita niyan ti aw, paypayapayan na kan. Na, tayong banikas naman ako na kon. Makaungot sabay. Mala, umunag kan. Narigat no makaungat nga ti banang. Enteng, ay ayaban ka, tamangan kayo. Ay, kasta iya. Ay saan ka man nga agtugtugaw ijarwar? Ah, Di mo ayaam mo asipsiputan na ka ni kumparim abadong. bayam nga agsipaw. Di mo pa'y ayanang ngagdagitis istoryaan na maipapankan ka. Bayam ka di nga agistorya ta mauman to. Ibagbaga na aday tala agtugtugaw ti aramidam. Kan saan ka kanung agtrabaho. Anya saan kat kanayo naktupay abisay. Anya kat day di akong pare kon. Day tala agsipsipot di amuna. Sayang ka talaga. Anya ti sayang nga ibagbagam. Dahil kaya pa nang ibutos ko iti dayta, kapitan. Ni Kapitan Inteng. Wayne, nagsadot mate. Nay, kasano nga ibagam ang nagsadot? Ay na, kanayon ko ang makita. Aday talag tugtugaw, tararamidin na. Agin inanamot Awan la ka din karbangan na nga agina na. Saan arumbang nga ginana, maray? Tawang mga rod araramidin na. Kano inaldaw mo nga anda iyo barangay hall. Di mo aya makitkita nga idadaolwan na dagiti agikap. Kita ba? Nakatugaw man na, hindi balkonahid aging ingat. Kalkalpas namat nga taanangan Pustaan ta. Madamdaman na ita, agila dahin. Dilagbay. Awan lati di kasipsiputan mo. Ay talaga kanayon ko asiputan, tigaraw na, dahi ta kapitan. Aduki dahin, di pa nagtugaw na, ngam di pa nagtrabaho na. Kyle, agring kan. Mapan ka nagtrabaho. Nalpasan ti oras ti panaginanam. Nakaturog ang mga agpasaw na. Nagpres ko na yati maturog dito inaramid ko ang balkonahay. Bumahon ka di tan, tanay. Kitkitain na kamanin ni tata ba daw? Nandiyan kumpare. Day di tersina ni kagawad ko anang. Nakakita dito'y balay nyo, aw. Sakman ang tisip-siputan nan. Lagit ni Anyaman nga tanti pampanunutan nan. Pampanunutin na asadot ka. Ay inak man lagan. Dinalaan mo nga Duterte Aramidak apagimbagan ti barangay tayo. Mare, bagbagaam ni Kapitan, ano kasta maturog, wano agina na, saan na nga ipakpakita ka ni Kabadong? Wen nga rod, Mare, dilaw ni Pari Badong. Naglaing nga rod nga agsipot ni Kabadong, itigaraw ni Kapitan. Ay kat, bayam ang agsipot latan. Uray to pa'y syakot ka na yun nakmatasiputan. Amangan ka no sa anak ang mapanag-duty di barangay hall. Kurt, isumat ngay. Awan mo ti aramidan na. Day talang aro dagsipsipot ka mo ng aramidan.
trabaho tayo anak saya kagawan. Tapnawan makuna dagiti tataaw. Nang runa ni Paribadong. Kat agtrab-trabaho tayo, mata na saya at kapitan. Sipsiputan na tayo kanaw ni Paribadong. Wen nga road. Kano makita na tayo anak katugaw, istoryaan na asadot tayo a barangay officials. Saan mo't apod mo? Naglaing nga agsipot, naglaing pa'y nga agaramid iti istorya. Saan tayo mo't asipsiputan ni Paribadong? Pambarak ko mga mang sipot kan kuana. Nagsadot tupay, di na pa'y matulungan ni Marituyang. Ay na Mare, si kamat tanti nakabaklay iti arado. Abay ngay. Ay, nagsado mo ngamin na abadong maray. Ay, ayabam ngamin tatulungan na kang agbangkag. Nauma akon ang mga ayab kan kwa na maray. Siyak laengan at agtrabaho, tamabanugak laeng amang pilit kan kwa na. Bambantayan na mutlatan ti garaw dagiti barangay officials. Nang runa kaninteng. Ay, pasensyan ani kapitan, takasta ka nga rod ni Badungkaw, naglaing nga agdilaw, ngam no iso ti dilaw agungag. Ala, mapantangarudan ijay bangkag yo, Mare. Ay, uwan man maray tanay, nagdagsan da ito arado abaklay kaw. Nakabadang, anya ti aramidam. Umayak ang tugaw dito tersina, Maray. Umay laang manan agsipot ti aramidam. Ay, wait na. Saan ka amabalin abas tagtugaw dito tersinak? Nay, apay iparit mo, tagtugaw dito. Katwen ata tersinak. Apay nga iparit mo ngay. Ibawal ko dagiti umay agtugaw nga agsipot-sipot laang ti umay naramidan ditoy. Anya. Imbag ko mamot no saan na kami nga yaramidan iti dakes nga istorya. Ireklamo kan sa. Ay, agreklamo ka laang. Basta saan kan ang mabalin nga agtugaw dito tersinak nga umay agsipot. Dito'y lang nga tersina ti mabalin ko ang pagtugawan. Nagado dita sirok ti kayo. Kapitan, pinarita ko ni Kabadong agistambay ije tersinak. Kasimit. Kasanaw, jay lagsipot yan mo nga aramidaw. Binagaamla ko mga imbis nga agtambay. Inatunungan ni Marituyang. Ay na, amo na daytan, Kapitan. Tani, kasi ni Marituyang. Agmay-may siya nga ada iti bangkag. Idinto ni Paribadong ka. Hay, agtugtugaw ti aramidin na. Kaano nga taaya asumardang ti panang sipsipot na kadatayaw. Hey, ure sakit masikuranak itikas jengar aramidin na. Limabas man ni Marituyang anaggapo ije bangkag na. Permi piman ti panakabannog na. No kumamit na tulungan ngamin ni Paribadong. Ket no agmalmalam ang nakatugaw ijay ighed. Sipsiputan na kami nga rod nga opisyal. Wen nga rod Ay, maumaak paikit din ang makit-kita kun kuana. Saan nyo lang nga napampansinan? Sa bagay magkit di Aramidan nyo latan dagiti trabaho yo nga opisyal. Wala, mauman tulat ta. Nay, anya ngay aramidom dita salas badaw. Nakatugaw. Sipsiputan ka. Siyak pa'y tisiputam anabambanog ang naggapoy jay bangkag. Sipsiputak titunggal garaw mau. Tanay, mabisina ka. Humpay lang naluto may. Ay, saus, sika kumamaten at ima pa naglutaw. Si kamit din Awan may inararamid mau. Kanya nga awan. Napanak nagsipsipo di tarwar. Saan kita niya trabaho na ito? Ay, makauma ka! Kanya makauma sa sawan. Si kaki di ati makauma. Saan ka maman aglutaw? Siyak man mati agtugaw ita, badaw. Ha? Siyak man mati mang sipot iti garaw mau. Kanya. Baliktaden taman mat ita, badaw. Si kamot ita ti siputa. Kita man tilaing mo ita. Ay, sana kun ama pa nagtrabaho ijay bangkag may maray. Dayapay ngay. Makamubutin, ani badong kong agtrabaho? Ay, imbasublat mon kan kuana ti panagbangkag. Wan
Marwam kayam no saklaang. Nasaya at launay daytaan na panunot mo. Wan maray, mapilitanan ni Badungkaw ang mapanagtrabaho. Ay katawan nga roden at imang dilaw kada kami no kasta. Mare, ayan na ngayon, nituyang ka. Ay, awan dito tirsinak. Nakita lang may tamakis istorya king kaiday. Timbakder, jak amo no sa dino tinapanan na. Apay, di na imbaga. Ay, jak nasiputahan. Ay, napanan na katan ngay. Apay, di mo ayan nasiputan. Saan nga raw? Naglain ka nga agsipot. Ay ngam di mo matgaya masiputan ni tuyang mau. Eh, ibagam, kadag iti tanod, anas kan akanayon kayo nga agrunda. Ah, Makapasadot mo't no maminsan ti kanayon nga grundang kail. na, kayat mo, ada kayo tisiputan ni Pari Badong. Kahit adan tuman ibaganan. Ay, wanan niya. Sapay naglay nga agaramid iti istorya. Tuturay mo't da kayo nga opisyal lang kail. Sipsiputan na kayo latan ni Tata Badao. Iso nga raw, dadi mo kadimadlaw agim magat kamin. Win nga raw tang kail. Ada ngamin ni Pari Badong nga pan naka-CCTV tayo iti barangay. Unang kail. Makita namin abanag dito yung barangay tayo. Maray, birbirukan na kan ni Badong mau. Bayam nga agbiraw. Sa bagay, nalaing nga agsipot. Ang mga numay nakabirukan dito balay. Ibagam nga awanak maray. Nay, apay ngay. Tapno mapilitan ang mapanagtrabaho. Saklami na. Sa bagay mo't di Agdunya akmet ita maray. Agmalmalumak dito'y balayaw. Agmalmalam nga. Dito ya kun aamangal daw kan makikapay. Kastagayam ti planom. Basta di mo ibagbagakin ni Badungkaw nga daak dito'y balayaw maray. Nasken asaan na amaamuan. Awan mo ito, ninanamatuyan. Kwa raw? Nay, napananan nga eh. Apay adi mo nasiputan no sa dino tinapanan na. Saan nga raw? Apay, nasiputan maya. Sa anak mo't analaing agsipot akaskan ka. Ay, naumansan nituyang ko kanya ka. Lakit niya. Nauman tupay ni uncle ko sipsiputan. Kasaya. Di mo lang amin amukay. Ado ti araramidin ni uncle kao. Manmanunto pa'y nga ginana. Ay, agawid ka, Marituyang. Nay, apay apagawidin na ngay kapitan. Kat adupay mo da ito'y kape kan asukar yaw. Na, talaga nga ado pa ti plano mo nga ibusan. Jak pa'y kumakayat ti agaway. Ay, kasi ni Badong mo nung di kagawid. Ay, bayam, kapitan. Santo, pa'y amasyan kanya. Kasi matawan ka na. Yung kailot po din. Apay nga ibaon na nga agaway. Kat kanayon na kanto pa'y asiputan. Siyak pa yun, ti mabain iti kastingar aramidon na. Di mo ka di amaw, aga po iti panang sipsipot na kada kamay. Kat ad-ada aging magat kamay. Nag-work? Kasta aya, kapitan. Opo. Ada ngamin mang sipsipot kay. Isu nga ada mo pagsayaatan na. Ti panagsipsipot na kada kamay. Adaya mo. Kawin. Isu saan ko akaguran ni Pari Badong? Ay kat agyaman ang aron, kapitan. No saan mo akaguran? Awanin nituyang ka. Ay, tuyang, agawid ka na. Ada akon. Hay, adakan tuyang. Dakpay kumakayat ti agaway. Ngam pinilit nak ni kapitan. Nakaasi ka ka na, no awan ka duam dito'y balay. Wain, itantupay ka kasi ako. Dahil tanto lang amin nagsipsipot ter aramido. Isungaron nga isardeng kaon. Mapana ko nagtrabaho, iyay bangkag. Tapno saan ka, nagumura ka niya. Nasaya at tapno saan laday tagsipot-sipot ter aramido. Di ka lang mabaing. No isardeng kong tagsipot, saan ka ba tinapumanaw dito balaya? Basta nagtrabaho ka saan ka panawan? Kahit no sumangpetak ang naggapo iti trabaho, naskay nga danaluto ang makanan Day talagayam. Nalakaakla ang matkat akasarsarita ba daw? Ni Kapitan Inteng.
mo pa iti maturaw. Ngumnas kan abong-abon akaw. Ay na, nagmayatan tiyagan na taya. Ay, Basa pa kakadimanin arumuhan, tuyan. wan ba daw, kada papanan mi alugar. Sa dinaw, kun anya ka di day tangan aramido maya. Trabaho ka di day tawon no anya. Income ag-recruit iti makikapeng iti grupo may. Dagiti adaw ti kwartana. Anya ka di nga min day ta anastrig mo aya. Trabaho ka di day ta. Wan ba daw, pagsayaatan da ito nga aramido. Sumaya at tutibiyag ta iti da ito. Kasano ko ma? Basta tagtagarilatan. Ay sigurado ka kadiya pagsayaatan day ta anastrig mo. Amangan no anya man day ta kalukwanin ha. Amangan no pakaibaludan may. Agtalag ka kadi kanyak ba daw? Inton madanon ti aldaw. Adon to ti kwartata. Anya nga min day ta trabaho aya. Daytoy grupo may kat maawagan iti tinulong group. Anya nga ron ti pagsayaatan nga ipaay day ta. Adua, tatunggal ag miyembro kat agawat to iti kwarta. Ag doblen tao ti kwarta na. Apay nga ron, adi mo iyawis kadagiti kumaren. Do pagsayaatan mo't laday ta. Ay sanon, ita niya agapaw ayawis ko kadakwada. Nay, apay nga Kaya ko asyak laang ti ado ti kwarta na. Artapak tao da marikwanang kan maribanang. Eh, kasla imposible day ta tuyan. Alaki din. Intan iti kusina. Tag tinulong ta nga agluto iti armusar. Tayak kaya ti maladaw iti meeting may. Meeting. Nawanan ti adu pay asaw. Intan iti kusina ta intaglutaw. Marituyang! Hoy, Marituyang! Dumagas ka pa'y Na, di nakmat intaltalak ni Marituyang. Ay, huwin nga rod. Kaslaawan ng ngeg na. Idin to tanapigsamot ti pukaw mo. Sa dino nga tatipapanan na. Agturong samot iji pagurayan ti tricycle iji sungaban ti barangay. Ijay nga aguray iti pagluganan na. Huwin, ijay ti papanan na. Gaputalikliklikan na ta. No pansin ita ni Marituyang. Wen nga rod, kasta ti madlaw ko. Apay nga ta. Si Kaman, amangan no adamot nagbasulam kenkwana. Ay awan ang mukabasol ka. Anya ngay nga rod tiga po na alikliklikan na ta ni Marituyang. Sa bagay, anya kumangay. Awan mat mapukaw ka data, nga oray likliklikan na ta. Tinaskain awan madi nga inarami taken kwa na. Sa bagay ay makaamon ni Marituyang no kasta ti araramidan na. Angam kasla ngamin madi, Mare. Kasla adda basol taken kwa na no kasjay. Bayamon No pansin mat, di bayam. Anya kuma. Sapak nga dati ito ilay na natuyang. Anya tararamidam di tawi. Mapanak iti opisina may. Agsasabat kami kadagiti kakadwak ichay. Kakadwam. Sino nga'y dagita? Basta. Pagsayatan ka di dayta. Iraman nakmat Ay saan ang mabalin sumalay dagiti taga-kabildatan iti dayto ang grupo may. Anya ngamin dayta grupo yung aya. Nagdagulit ka kidin ay akwaraw. Inak man laangan. Anya ngamin na grupo dayta aya. Amangan mat no grupo dagiti mangluklukaw. Anya, ay saan? Mala, indakaw. Di ka manakta. Inton madanon kyan daw. Siya ton ti apapalan dagiti kabaranggaya. Kabadong, sa dino ti papapanan ni Marituyang. Ay, jakman amo iti day atao, Mare. Limabas manen ang nakasapsapa. Ngam di man latim malyaw dito tersinak. Isabi na ibay aklatan Jak amo man iti day atao. Adan sa mo trabaho nan. Ay, jak amo, Mare. Apay apa na di mo amaw. Talagamit a jak amaw. Kaya't mo asawan. Saan ka ngagdamdamag ken kwa na maipapan iti inal daw apag nana? Tadi mo pa'y ammo no ada trabaho na.
Ay, talaga ajak amaw, Mare. Kabadong, kita ang mga ano anyakid din ter aramidan ni Marituyang. Ay, kat makamon ni tuyang ko Bakitan mo tay? Amo na mo siguro, ti maday kanda guys. Badaw, mapan ko i-withdraw tay kwarta tay jay bangkaw. Manu itayin tay kwartata ije bangkaw. Adamo na ornong a 60K a. Ay, agure ka. Ano nung ti kwarta? Kapay nga iruar mo ije bangkaw. Wun tausar nga rod ijay grupo may. Di ka danag. Agsweldo tanto iti 20K iti binulan iti may sa atawon. Anya? Sige, kwintaam. Doble-doblen ton ti sukat na. Ay, saan? Di mo ba kibiyangan ti ornong tay ije bangkaw? Padula aming aramidet. Nagawan ka ta panunumaon ba daw? Di mo kaya nga umado ti kwartata. Ay, saan nakasigurado di ta na strict mo? Imposible mo ta. Nangalam mo iti kastangay. Agdoble ti kwartam? Iti anya rason ngay. Ado nga rod ti miyembro dito ya grupaw. Iso ati maawat ko iti tunggal bulan. Porsyintok mata. Ay, basta. Diyak umanugat. Kaya't mo man kan saan. Irwar ko ti kwartata iti bangkaw. Siyak tinakanagan ijay. Iso nga awan mabalin ma. Mala, makaamu ka. Aramidam ti kayat mau. Ngam no saan mo to ama isubli ti kwarta. Pagikaruan ka, tuya. Oh, kasano tuyang? Ada ka din kwarta. One boss, adan. Apagiso. Adan, dagiti kakadwa tayo. Ket makolekta dagiti kwarta at itunggal maysa kada kayo. One boss. Ala, irwar mo ti kwarta. Ket ited mo iti taga-kolekta. Mailista mo tinagan mo. Ket kalpasan ti 3 bulan. Agsweldo ka mo iti 20K iti tunggal bulan. Iti lasod ti may sa atawan. One boss. Umay kayon to diti opisina tayo tapno agsweldo. One boss. Maribanang, nakitam ka din ni Marituyang. Ay saan pa'y, Maray? Uray siyak, diyak mo't makitkita. Nila kabadong ti makitkita. Masabsabat ko ni Pari Badong. Ngam tunggal agdamagak iti maipapanta ni Marituyang. Ibaga na ba't nga day jabalayda? Saan ko ngamin na makitkita ang lumabas di tetersinak iti tunggal agsapa? Amangan met no adda ita jabalayda. Anya nga tano inta sa rungkaran. Ay sanaan, manaktaklaang. Ingkakit ipili ti bagim kenkwana, no pansin nga rudan. Uray intalaeng sa rungkaran. Mangrikap kakit din, tama pantay jabalayda. Sa bagay, alaman laangan. Intaman nga ron sa rungkaran. Kan mabiit laang, tama nga laak iti bilo-bilo amirindaon tayaw. Ay, huwin Maray. Ay, napaboritok na itakot. Ay, sapay na imas tilakom abilo-bilaw. Wen taano ti gatana. Ala, tulungan ako na mangikabil iti bilo-bilo iti pagbalunan. Areglado, Maray. Tuya, umur ka dito sila. Tadadamari kwanang kun maribanang ije salas. Apay nga dada. Umay da kalaang mit sarungkaran Tasaan da ka kano makikita. Ay, ibagam ajak kayat ti sumango kadakwada. Jak ida am-amaw. Anya? Di mo idam amaw? Ne. Kaslamit na nadabasong laking ka. Iti kastangan aramidan. Basta, jak ida am-amaw. Iso apapanawom idan. Hoy, tuyan. Apya kasta ka kadagiti kumaray. Kaslad day pampanakil mo Ad-adun to ti kwartak ngam isuda. Iso ajak ida am-amaw. Ap-apalan daktaw dagita abroha. Ala, ingka ibaga kadakwada nga agawidan. Anya nga ron ti bagak arason ngay. Ikat ibagam ti pudnua. Ajak ida kayat akasarita. Ngamain, jak idan am-amaw. Pari Badong, anya ti kuna ni Marituyang. Masakit ka din ni Marituyang. Ay saan? Adala ijay silay. Di na kaya ti rumuan.
Da kami lang ang timapan di tasilidyaw. Ay, saanin, Maray? Anya pa'y landang aramidong badaw. Papanawong idan. Jak am-amaw dagita atapaaw. Ha? Anya ti kunana. Di natakan no amaw, Maray. Ay, wen, Maray. Naglawag met anang ngeg ko. Kimaraw, ti bulan-bulanin ni tuyang kaw. Isungaing kayaw. Ala, intan maribanang. Kat bit-bit at matlaang dati merinda ang awit ka. Ay, katwen Maray. Intan. Kita, ma. Nagimas pa yung merienda ngawit ni Marijuanang. Tayla ko na, bilo-bilaw. Nagimas na ijay. Jak pagtatakunan ti bilo-bilo ni Kwanang baa. Kit nagimas. Naraman na akaun. Nagimata nga kiti na minsan. Ay nabadaw, inton agsweldo akaun, maramanam to amin anaimas amakan. Ay, sapay makaramaraman na kiti bilo-bilaw. Pagtatakunam kidain ti bilo-bilo ni Kwanang baa. Makapangpanganak nga raw, di nakitang di awit da itay. Heh, inakmalangan ni Jetersina na. Nagumata nga kiti kanay. Ay nasan ka mapan? Di kan map-mapan ijay, manipod ita. Lumiklekan kada kwada. Aha, mapana ka. Iti anyaga po lumiklikak kadakwada ngay. Rumara kag. Inakmangan iti bilo-bilaw ni Marikwanan. Oh, adto ti bilaw-bilaw, kabadong. Ilibriklatan ka. Ay na, agyaman ak Maria. Ay, pari badong. Anya tinapasamak kan ni Marituyan, takagura na kami metan. Awan met amumi ang nagbasulan mi kan kuana. Ay, pasensyaan nyo ni Tuya. Gaputa kimaraw, ti bulan-bulanan na. Anya akim maro ti bulan-bulanan na. Basta sa nyo latan nga italtalay, Maray. Sa bagay Apay ngay sika? Kat saan na kami akagura, kabadong? Ngam apay matan ni Marituyang. Anya nga tati ginura na kada kami. Basta saan yun nga italtalay. Baybayan nyo latan. Alaki day, mangantayon iti bilo-bilaw. Na mabisina ka. Saan na ni Tuyang ka, ti pagsasaritaan tayaw. Anta ka nung amin nakikapangan ni Nana to ang agrupo, antay. Anya ngay dayta a grupo. Di na matibaga. Basta ko Nana iday. Asaan ka no ang mabalin ti taga-kabildatan, ang makikapang iti grupo da. Ne. Anya ngay dayta a grupo a nakikapangan na. Di na matimbaga, antay. Anya nga ta dayta a grupo. Ang mga no pagbaknangan na, antay. Anya. Kasta nga ta. Kasta ti maawatak, antay. Ala kitaan tayon to, nupod no dayta nga atap mo, kwarog. Paliiwan tayo, no bamaknang damarituyan. Inako ni jo opisina may, agsweldo akitan. Hay, sa wakas, kalpasan titan bulan, agsweldo akaun. Basta imbaga kung king ka iti ka nito adi mo maisubli ti kwarta iti bangkaw. Pagikaruin ka. Kasanaw numadublay. Numadoblay. Sige, bukutam ti kwarta. Ngam ibatem tay 60K. Isublem iti bangkaw. Kasla di mo kaya ti kwarta. Sigurado ka, abukoda. Wain, bukutam latan. Ay, gawin na. Ay, magatang konto ti kayat ko agatangan. Nananananay. Apay ngay. Dito'y mo ti opisina may. Ngam sa bali mo tentagda ditawi. Anya ti sapsapulan nyo, Nana. Gumatang kayo kadi iti pestisidyo. Opisina ti tinulong group daytoy. Ngam apay asabali mo tentagda ditawi. Talon na bulan tinapalabas, sipod sinublat mi na ito arentaan, Nana. Anya, Apay nga inaldaw nga daw mayagdamag maipapan iti dayta at tinulong bro. Agsisinublat kayo met, Nana. daytoy nga rod ti opisina mi at tinulong group. Awanan ti sigod nga agab-abang dito'y, Nana. Da kami ti agab-abang. Agan ano ka tuya? Apay akas na tila nga masimang pait manipod ilay. Ay,
Nini. Apay nga agsangit kamot kain. Ay, badong naglustoyak sa matay. Ay, ang kapsutak unay. Apay aya. Iskamar magayam, Debus May. Anya ti kayat mo asawan. Ayawan na niti opisina, May. Aglaklako matan iti pistisijaw kanday-day. Ayawanan na pusmigay. Lawlawag mau. Naluko akba daw. Ano kami analukaw. Inaladalang ti kwarta, May. Anya. Makita mita tuyang. Makita mita. Anya nga ita. Awanan ti kwartata. Naungawin na din na oras. Ay, bataw niya. Saan na may soblay? Nagpatulong kami ni Tipo Rice. Ay, uray man. Ngamjak lapad siya na may sobli ti kwartata. Madam. Ala, isoblim ti kwartata di bangkaw. Tano saan? Uray di ka nagawawin ti balay. Danggang mau. No di mo may sobli ti kwartata di bangkaw. Uray saan ka ngagawawin? Pangalak nga iti kwarta nga isukat kaw. Ikit makamu ka na. Basta isoblim ti kwarta. Ala, pumanaw kan. Kit ipasigurado nga isoblim ti kwartata. Di na ko mga rod papanawon. Ay, pumanaw kan. Kit saan ka nagsubsobli ti balay? Ay, madam. Agsubli kan tulangay. Kung naisublim ti kwartata iti bangkaw. Nawatan, Ni Kapitan Anything. Sa dino ti papanam na natuyang. Mapanak makiapa. Ha? Apay adamdamagam. Uy, nagsaya ti pa nagdamag ko kan ka. Ang uray naklako silapan mo tay. Ha? No di mo kayat nga oray si kakat apa. Ha? Sumardeng ka nga damag-damag kanya. Uy, dakas ti makiapa-apa na natuyang. Amo ka, apay, masapol nga bagam kanya. Nagadunsa matindi na paapa makarubam. Inapak amin akaarubak. Iso amapanak dita sa bali apurok. Tapno makiapak dita. Yay, napahamsamot amin na taon na natuyang. Wan, kat oray si ka. Apaag no saan ka ngagsardeng ngagdamag-damag kanya. Yay, Kwarog, itulod nakman ijay ilay. unantay, talaga nga agururay kiti pasahiros ka. Ay kat nasaya at tada. Waraw! Kadwain nakman. Nay, abay tataba daw. Nituyang kaw. Nakiapa man ay di tabagatan. Ha? Ay sos, kaano lang idinadamag ko ang nakiapa ni Marituyang. Ita, nakiapa manad. Sana ka mabalin nga ganawa itatataba daw. Ha? Tay tulod ko niyan ti kijay ilay. Kakaiso na buwi naman wa pasahiros ka. Ay, Kwarog, una umpay ti mapan aganawa. Anyamot tay. Kakaiso na nga dan pasahiros ka. Umay ka din ko araw. Ay na, nagrigat ngamin ang maanawan ni Tuyang kaw. Kaslatik ka, kumpit iti kaapa na. Nagkunakan ka nga umay nakanawaan abadong. Ay di ka lagbain Tuyang. Tila pakiapapaam. Apay kumamabain na. Katalagamit nga wan babain kaw. Kasta una nakipimpinungot ka. Ay nabadaong kasta akong sipod pie. Awana hindi mabati agagayang mau Tuyang. Tainapam amin idan. Ay, nakaramutan mo ti Rupap, Kwarab. Nagsakit nga rin kahil. Kastoy nga am tirik na ti makaramutan ti rupa na. Nakiapa ka? Inanawak ni Nana Tuyang ang nakiapa ka dagiti bakit iti abagatan. Nakiapa manay. Unang kail, katidakas na. Imbis nga iso ti karamutan da, sakmatan ti kinaramutan da. Nairamraman ka pa yun. Sapay nagado ti karamot ti rupa ka. Kasano ako na makaram nga eh. Daytan ti parikot. Ay, awanan ti balasang ang mga yat kanya, gapoy ti karamot ka. Inagasam mutlaan jay nakaramutan arupa ni Kwarog. Wala. Ay, nagado siguro tinangkaramot ton kwa na.
Tanagado ti karamot ijerupa na. Agasam nga minti kinalaban ni Marituyang kano. Sa nga pulon sa. Ah, sangapulo. Ay, nagadon. Wala. Adu at talaga ti kaapa ni Marituyang. Ay, iso nga ron alikliklikan me kan ni Marikwanang. Tama nga nuuray da kami kat apaan namatan. Ay, di ka makiap apa, banang. Dakas deka. Nadamag mo anapan nakiapa ni Maritoy ang ditabagatan, Maday. Ay, wen mare. Kat no nairaman ni Kwarog ang nakaramutan. Aya, pudno gayam di ibagbagada ang nairaman ni Kwarog. Wen, ay na, makitam lang jerupa na. Ay na, nagado ti karamot ni Kwarog. Ay, adaw talaga. Win nga road. Agsumbangir a pingping na tinakaramutan. Ay, pudno ay asa nga pulo ababakit din ang karkaramot kenkwana. Wen mare, imbag kumaan no babalasang tinangkaramot. Adda aya nagdumaan ti karamot ti bakit ken balasang. Ni kwarong matla ang amismo tinangibaga. Ano karamot ti bakit nasaksakit. Ah. Ang no karamot kano ti balasang. Saan ang nasakit? Adaman lang damagag paray. Anya data. Jak mo ngaminan makikita ni Kwarog dita para daan da. Apay, saan nga agpaspasada? Mabain arumwar Madlaw nga min dagiti piglat ti karamot iti rupa na. Aya, Uray agaram. Mabain amapan. basol ni tuyang ko na ita. Kit no saan ko maanakiapay day. Saan mo't ko maamayaraman na makaramutan ni Kwarog paray. Iso ka. Bagbagam ni Marituyang. Binagbaga akon paray. Ang di na mo ilata dengdenggay. Kaguranan sa amin dagiti kaarubanan. Ay, siyak pa'y kidin ti mababay. Ken dumayo pa'y iti sa bali apuraw. Tapno makiapa. Uy nga lang, sa pinagriga mga rungan, anawain. Ay, jakla kayat dagan anawa. Ay, maawatan ka pare. Narigat ti makaramutan. Ay, sino ngay nga ron tayo bak? Intun addaman ang kaapa ni tuyang ka. Ado di tatanod. Tanod, kano nagtatakro damay. Nila ang magkwarog tinaturad nga ganawa. Ni kwarog ati ayabam. Kwarog, Apentay, hindi na kun maayaban ang papan aganawa kininanatuyang. No day tati umay-moy baga kanyak. ay na, amukmut kat nga aging gaita. Nasakit pala ang dagiti ado akaramot di tarupam. Jak to pa yun makaram. Jak matan makarwara mapanagpasada. Isungarod nga umay kaayaban, tamanganan. Manganan nanday. Sana ka mapanaganawa. Wen, sapay kumaa, tasaanan ang makiapa ni Marituyang. Ala, umay kangarudan, tamangan tayon. Wanan tay, umaya ka. Apay, ay asaan ka makaigna. Agtugaw ka lang ka day. Ay, apay apagtugawin na. Kaya't kung aron, ti pumanag na. Ay, agsakit ti ulok king ka. Talabas ka alabas ito sa ngwana. Naskan ama panak makiapa. Nye, pakiapaan man nyay. At dagat mangkunkontra kanyak at agadaya. Kalpasan na makiapa ka dito abagatan, di tamo daya, di pakiapaan. Per dyan nakpay ngamain. Hinapam sa amin ay tuya. Ha? Iso amayak ka man wano saan. Mapanak makiapa. Ay, agsubli ka! Tila pakiapapaan. Na, pimana may. Himpay-pay sunan, timapan makiapa. Kapitan, adda imawag a kabaranggayan tayo dita daya. Adda kano dakkel agulo dita. Dakkel agulo. Owan, Kapitan. Ni kano Marituyang ti makiapa manan. Ay unay mo daytan ako maritayo. Makidindin nanog kano ita. Madama ang makidindinan. Wan, Kapitan. Kat iso nga imawag da, takasapulan da kano ti aganawa. Jaketa ganawa tagpampanatengak. Ay, jakmat kayat Kapitan. Nariga ti mairamraman. Bayam ang makiapa dita. Saan ka di ati Kapitan ti rumbang amapan aganawa? Dinakman konsensyaan kagawad.
Ay, ingka kat aganawa, kapitan. Ay, jak kayat ko na. Ay, kat agibaon ka nga ron iti tanod, ah. Ay, wala niya. Ay, hindi na ikwaraw. Naturod ka na dyan atanaw. Sak man ang tibaon mo ng kail. Naturod ka nga rod. Hindi kaya timapan. Uraan niya pa'y tibagbagam. Uray baga ka nataraki ka. Uray pa'y. Nasakit ti makaramutan kaya. Na, saan da mga akin kinaramot? Kasanudan nga rod nga aglablaban. Agdindin nanong kanon dagiti agaapa. Ha? Iso asaanin ang nasakit. Ay, jaklat ta kaya ti mapanaganawa. Ay, ada kwartak dito. Kita hagmanumanaw. May isang agasot, kaya't mau. Sang gasot, Mike. Na, ay, nung ay lima gasot. Itid ko kan ka, tayong kaaganawa. Mapanak man langan. Ay, na, Basta ang kail. Kukuha kunday tali magasot mau. Anay ka nagsakit ti matanog-danog. Talaga dyan kayatan ti aganawa. Ay, pasensya ka na, Kuaraw. Iyawid mo kit din ni Nana Toyang. Gapukin ko na. Nadanog-danog akmanayin. Why, ihawig kaon. Ibaga masanto na makiap-apa. Tasak lang ti kakaasay. Why, ibagak tuking kwa na, Kuaraw. Makitam na ito'y badong, Ha? Gum-gum mo mo day tato yan. Ha? Ag diretso na ito'y, dita ag kurkurot-rot arupam no dinak sardangan. Ay, apay, dakas aya. No ibagak lang magkingka nga isardeng mo, ti makiapa. Kaya ko nga ron dadakap apa na. Ay, natuyang kababaing nga minang, kanagiti kabaranggayan tayo. Ha? Sana ka mabain. Kababaing kanagiti barangay opisyal. Nang nangruna ka ni parinteng. Tapay kumakabain ka? Isunto pa'y di sarunok nga paal. Ay, sana. Ay, di ka lang mabayin ka. Di kwarog akanayon na masaksaktan. No kasta mapan ka makiapapa. Agin tuturod gayam ama panagan anawa. Ano san na mairaman na? Inteng, dandani saan mo ten ang makatakdar ni Kwarog. nairaman ngamin a dinanog-danog dagiti nakaapan ni Marituyang. Ay na, dinansapay mayon na, dagiti ima na. Ay, Kuaraw! Anya tinasakit? Nasakit namin ang kail. Ay, anto'y tili magasot at tangdan mo anapan naganawa. Kurang pa iti tali magasot atangdan kao. Ha? Nayunam, Inteng. Ay, Kaasimat ni Kwarog. dahito'y lang, di ka kaiso na akwartak. Ewan mainayon kun. Ay, ada kwartam di ka, banang. Ay, uray siya. Mairamraman ng agabuno ititangdan ni Kwarog. Apay, tuyang. Anya ti berberokam di ta kusina. Apay, naibusan ti bugoong. Naibusin Ino hindi pa'y napalabas alawas ang naibos. Uray asay nawan matang. Nabayagay nga awan. Apay, adi mo yung bagbaga kanya. Kasano nga ibagaking ka? Kit day tala makyap apati ingkar aramiday. Apay, mapangkagumatan. Mapanak dumawat ka nagiti karuba. Ay, no, dapay mang tidking ka Kit inapang mo amin nakaruban. Dahita kay, ti pagrigatan na, no, apaam amin, nakalugaran. Oh, kumusta, Kwarog? Nagpapaimbagak pa lang kagawad. So, matlagayam, asaan kan ngagpaspasada? Insardeng ko pa ilaang. Uray ti panagaram kao. Insardeng ko pa ilaang. Ay, wala, narigat no makita di balasang nga armam, dahi ta nakaramutan arupam. Kan nakapsutak pa ilaang. Kalpasan ti pan nakadanog-danog kao. Wen nga rod, agasamot nga mindagiti inapapa ni Marituyang anang danog kan kangay. Liman sa dagi jay a babae. Lima ang nagmamaskulado a babae kagawad. Ay, kasanuntungay no makiapan tumanan ni Marituyang. Pakawanan ti mapanaganawa. Jakayatan. Uray manupay ti itangdan ni Uncle ko kanyak. Ay, tangtangdanan na kan nga ganawa. Manungay tintangdan na kan ka. Marituyang, anya ti kunam adawatam? Bugoong kumamaray. Naibos ngamin ti bugoong may. Ay, kasapulam matgayam ti kaarubam.
Malagip mo, idi inapanak, Maray. Agaya mo. Idi imay nak intudo-tudo dito'y balay may. Ay namaray, nabayag day jayon. Malagip mo pa ilaang mo. Anya nabayag. Idi lang napalabas sa bulan day, ah. Jak lain subli adagos jay binulod ko aplangganam. Imay nakmeten inap-apa. Padawatan nakmeten ay itibugoong. Ay awan. Apay ko mga ikan ka kat naglaing kamot ang makiapa. Iti sabali akaarubam ti pagdawatam. Kat sapay ko ma, tadapay mayat amang tedken ka. At dalakok nga asin dito'y maray, no kasapulam ti asain. Awan mo't igatang kumaray. Iso nga umayak laangan dumawat Naa, umay ka dumawat? Kalpasan nga inapam dagiti aggatang diti tersinak, umay ka dumawat? Saan mo't asikati inapak? Dagiti mo't aggatang. Wan, ngam kalpasan mo ida nga inapa. Mabutengdan nga umay ditoy. Ay, dinaksayan ti gumatang ditoy. No kasta, gumurgura ka kanyak, maray. Ay talaga. Iso asan ka nga ikan iti asain. Oray anya ti bagbagam. Kapitan, mabalin ti umayag sangay dito'y barangay haul. Umay ka laag sangit? Wan, tapi na ba inandag iti karubak? Apay ngay? Sandak ngay kan iti bugong kan asain. Urasyak mo ta. Hasta tiriknak. Nasingpetak met akaroba, kapitan. Nasingpat ka? Kalpasan nakyap apa ka? Insardeng ko unti makiapa, kapitan. Kaana, ngayon sardeng mau. Idi kalman. Urayan pa ngamin nga adote gumurakan ka. Sakbay nga agsardeng ka. Kita, tuwad ka sa pulan. Di da kan ikan dumawat ka. Wan nga road, kapitan. Ay nagrega kayam no apaom dagiti karobam. Iso kaya't mo nga agbalin anasaya at dagiti kaarobam ken ka. Agbalin kamot anasaya at kadakwada. Araw, labsan ka pa'y dito'y paradaan nyo, wan. Lumabas ka lang nga na natuyang. Diya kaya tadamagin no sa dino ti papanam. Tamo ka makaungat kan tumanang kanyak. Mapanak makisarita ka dagiti inap-apak iti kalabus. Nasayat no kasta. Nariga gayam no kapam dagiti karubam kan dagiti kalugaram. Iso ang mapanak man makikapya kadakwada.